Республика үрдүнэн үтүө дьыала хамсааһын 2000 сылга 2000 үтүө дьыала диэн соругу ылынан саҕаламмыта. Манна биир бастакынан Мэҥэ Хаҥалас уонна Сунтаар улуустара киирсэн үлэлэспиттэрэ. Онтон Ньурбаҕа бу хамсааһын 2001 сылтан саҕалаан 14 сыл устата ситиһиилээхтик олохтонор. Күннэй Антонова салгыыр. Үтүө дьыала хамсааһын ааттыын да үтүө дьыала. Тыа сиригэр үгүс тутууну ыытар, дьону-сэргэни үлэҕэ сомоҕолуур биир төһүү күүһүнэн буолар. Ньурба оройуонугар бу программа 14 сылын үлэлиир буоллаҕына, барыта 16 эбийиэк тутуллан үлэҕэ киирэн турар. Балартан улахан эбийиэктэртэн биирдэстэринэн Акана нэһилиэгэр баар Тойуктаах Марыына аатынан элбэх өҥөнү оҥорор киини ааттыахха сөп. Биир бастакына Хаҥаласка балыыһа уонна биэс спортзал, түөрт кулууп, икки музей уонна үс детсад тутулуннулар. Үтүө дьыала хамсааһын салайааччыта Иван Емельянов Хаҥалаһынан, Акананнан уонна да атын нэһилиэктэринэн үлэлии турар эбийиэктэрин миэстэтигэр сылдьан билистэ. Саҥа дьыл иннинэ үлэҕэ киирбит Хаҥалас нэһилиэгэр баар биллиилээх судаарственнай, общественнай, политическай деятель Варвара Андреевна Петрова анаммыт түмэл дьиэтин сэргии сэҥээрэ көрдө, иһиттэ. Музей үлэтэ хаһан баҕарар эбиллэ турааччы, экспоната гинэ. Оны инникитин өссө да хайдыа дии саныыбын. Оны бу манна оҕолору үөрэтэллэр үчүгэй диэн. Үтүө дьыала хамсааһын салайааччыта Иван Емельянов эппитинэн, билигин республикабыт үрдүнэн 160 объект тутулла турар. Кэнники сылларга социальнай суолталаах объектары таһынан специалистарга олорор уопсай дьиэни тутуу тэтимнээхтик барар. Оттон Ньурба районун ылан эттэххэ, быйылгы дьылга уонча объект тутуллара сабаҕаланар. Республикабытыгар үтүө дьыала хамсааһын 2000 сылтан саҕалаан үлэлиир. Бу 15 сыл устата барыта 600-тэн тахса саҥа объект тутуллан үлэҕэ киирбит. Кэнники сылларга Республика Ил Дархана Егор Афанасьевич Борисов бу программаны өйөөн, билигин сылга 500 миллион сумма харчы көрүллэр буолла. Онон өссө даҕаны дьон-норуот туһугар туһуламмыт туһалаах программа салгыы үлэлиэҕэ. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.